Semenjak pakai produk ini, udah nggak pernah lagi khawatir ayam pilek atau ngorok. Dulu, setiap ayam mulai ngorok atau pilek, saya panik banget, takut infeksi makin parah dan menyebar ke ayam lain. Tapi setelah pakai Snomec, semua itu jadi gampang diatasi. Bahkan lendir bisa keluar hanya dalam 3 detik. Snomec bukan cuma mengatasi ngorok, pilek, snot, atau radang tenggorokan, tapi juga mengandung madu murni. Madu dikenal membantu meningkatkan daya tahan tubuh ayam, mempercepat penyembuhan luka, dan meredakan radang. Dengan formula lengkapnya, Snomec bekerja efektif untuk membuat ayam lebih sehat dan aktif. Berikan setengah pipet untuk ayam dewasa atau 1-2 tetes untuk ayam kecil. Teteskan ke rongga mulut bagian atas. Langsung cek keranjang kuning di bawah, jangan tunggu ayam makin drop.